you so much uh, Banyankole Chins Association. Mwakora gye n'abalenzi. Okay. Thank you so much. Uh, Thank you so much, Baganda Nkobazambogo. Thank you so much for that wonderful performance. Okay. Please come forward. Come, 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 come. Come have a seat here. His Excellency here was one of the lovers of this cultural gala. That's the reason he's here. Thank you for remembering us, Your Excellency. Just Thank you so much, Abamusaba. Thank you for the very wonderful performance. Abantu bange nibakoza nibantalibaniza nibansaha nibantomaka. Nyowe muhango kuteekamu ekitiinisa ompaire orwoya, ompaire amaizi, ompaire emibazi kandi ebikumara. Amazina g'abagenzaarwa gakyariho, gari akasisi gaitu gakyariho, obuswezi bw'abagenzaarwa bukyariho, gari akasisi gaitu bukyariho, entwara yaabo y'enzaarwa ekyariho, gari akasisi gaitu gakyariho. Twegese abantu kubyara ebintu ebikumara, twegesa leeta amaizi amarungi, twegese abantu kutwara entwara enungi, gamba akegomesi, gamba akekaazu, oteireho n'ekooti hamu n'enagiro, teekamu ekitiinisa ebuhanga oli w'amaani, niiwe onyemerezi okwiga okunkuzire, okuhamba webale. Kuhangwa, kuhangwa, kuhangwa. Kuhangwa. Kuhangwa otaliwa. Itwe tuli twija kugonza tuteekemu ekitiinisa kandi tukulinde habwokuba oli mulungi. Obukuru bwawe mwenerezeho eka yange, ensi yange hamu n'ihanga lyona. Kuhangwa otaliwa. Kuhangwa, kuhangwa, kuhangwa. Nitukugonza, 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 nitulinda kandi otulinda. Thank you so much. Mwebale muno pangiriza kutamu. Thank you. Omusaba Yesu yakaza buli bantu omuliro gwa Yesu gwakyamaanyi gafuna. Omusaba Yesu yakaza buli bantu omuliro gwa Yesu gwakyamaanyi gafuna. Omusaba Yesu yakaza yabategeeza omuliro gwakyamaanyi gafuna. Omusaba Yesu yakaza omuliro gwa Yesu gwakyamaanyi. Omutima kutandika bano okusagamba nize nakoba nti mama baba mutyame entende iwe kubona olirindana oyotolela kulya tyama otebekere owulire ebyendonda lunaku lwaisano mutyame mutyame entende tumwese ebyobuwangwa. Okulima n'okwaya. Thank you. Thank you so much. Mwebale nnyo. Thank Balisa baali balimi bali bakuba ebisaali bafumirizanga obufumbo basomesyanga baana tebateekateeka baana abo bekibabeeso batwayagire ebina bifiiro baire entuukatuuka eryomuwala tetulina okukola ekyakutemako ekyokubonerako omwana yabanga n'empisa yasomanga namala nazwale nayamba ensi ng'omukulembeze mulimamu ng'omutumuli we gavumenti ng'omusomesa w'ensi yonayona ng'omusawo w'ensi yonayona so ewangala kulaakulana nabaona tulina okuyamba ebintu obufumbo omwana yabanga n'empisa yafumbibwanga muli wanga nagenza obufumbo okusingakwata bantu bafumbibwa mu kaseera banange mubintu komubakwere oyirenga ekyukakyuka eri mu bintu bino n'empisa tuwe n'empisa buli wangwa oyirenga wula ebintu ebikyukakyuka abo balweza ewanga lwaisu eggumanya kugumale eggumanya kugumale emota isekoba tebyagala nebintu ebyo omuwere akoba tomugezi mukomere batakiri okuteesa okusango era emwana muteesya ogikugaba wekaga sigaire katikiro oyikumbanya okuwere okuwera kugumale okumanya kugumale. Sabi, Dingai, Ka, Kisherino, Kakileno, Dileno, Yamatoko, Ranino, Yesia, Abawakapuno, Yesioso. Ka, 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 Alina Levaka, Brian Salo, Ka, Bonasis, Dingai, Wato, Welishika, Karara, Kongwezi Kalenjin Students Association. Thank you so much. They're done. Clap for them. Okay. Kimbogo barambika ni ukubera ubwiza bwawe nangwa ni ukubera umuco wanjye. Ayi, umuco wanjye mwiza. Abanzi bavunaguye. Icyubahiro mfitiye ntabwo cyarangwa muri buri kuko uri uburyohe gusa. Ayi umuco wanjye mwiza. Turi abanyakigezi, imitima yacu itera mu bitatu. Amaraso adutembamo nirwo rutare rwo kubaho kwacu ndetse n'icyo tumenyesha. Ayi umuco wanjye mwiza. Kuba abanyakigezi ntabwo ari yuko inshozi zacu, ntabwo ari yuko iyo tuba, ntabwo ari yuko abantu batubaza muri abakindi, muri abakindi, nyangwa turi abafundi. Yewe turi abanyakigezi, ni igihugu tumara. Ayi umuco wanjye mwiza. Kuba abanyakigezi biri mu mitima yacu, biri mu uko dutekereza, uko tuvuga n'uko tugenda, wanabaho n'uko tubyinara. Mbega ni byiza we! Ayi umuco wanjye mwiza. Kigezi yacu ruziracaho we dukesha umuco gakondo, nyir'ibirunga nyir'ibishanga ntibaguhunga barakugana. Ayi umuco wanjye mwiza. Turakugendana n'ibahanga aho turi hose hakaba ikigezi, byaba uzakwiga mubyeyi, uri ingobyi ibereye abanyakigezi. Ayi umuco wanjye mwiza. Tuzagutaka iteka ryose, tuzaguhuna imbaraga zacu, tuzaguhaza umutekano, tuzagusanganiza ubuvivi utagira icyaha, utagira icyasha. Ndi umunyakigezi kugeza nshaje. Thank you so much, Kigezi Students Association. Ladies and gentlemen, a thunderous hand clap to Kigezi. And with that, On stage is the Lango, Deje University Lango Student Association, with a poem based on the theme, Respect and Beauty for Diverse Traditional Culture, entitled, My Culture, My Pride. Tekwarana ena wahana. Yeah. tuko tekwaro Otem dong adong i cing ngagi? Ngo weko wer dok alik dong kiti? Ya wunu malo te kobo ni ogik, kono ni odo dong icen. Thank you so, so much for that wonderful performance. Umuvugo Ubwiza bw'umuco wacu. Muco mwiza, muco nkunda, muco ukunda, muco ukunda ukwiye kurata. Murancuruza igihugu namwe bene igihugu mwatumaze ehe twereka amakungu akaranga karanga iwacu yewe ubwiza bw'umuco wacu. Ese cishe mu gucuraranga amabwire akaranga katuranga haba no mu mahanga. Ubu twagize impamba, turavuga turi impamba, duhora mu mahanga akaranga twakagize impamba. Guma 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 guma. Bwiza bw'umuco wacu karanga karanga iwacu. Umuco ni umuco kama by'iwacu bisanga iwacu no mu bacu kamamazwa iwacu. Uti shoka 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 shongore. Shoka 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 banga bwiza bw'umuco wacu, nyanga zisanga iwacu, karere karanga iwacu, ukinyi hahandi kumera kumera. Naho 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 naho. Indatwa ni nyinshi. Indatwa ni nyinshi. Muco mwiza, muco nkunda, muco ukunda, muco ukunda ukwiye kurata. Shimira ibyiza mubyeyi basumba, impanuro wampaye n'impano wampaye bikwiye kurata. Yewe mubyeyi wambyaye, mubyeyi wampetse nahekeka, yewe ndareka. Ese nzakora iki ntazakuvuga? Ukureba yuzura ibyishimo, ukugaragaza nanjye ndimo kubana nkabivoma. Yo! Ni ryabo mwavamo umunezero wambaye ikinyabupfura n'indero, maze mu mahanga ukaba akarorero. Guma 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 guma. Uti nzagutaka mutakagize kuko ntabwo utagize kandi ntaho ntagusanze bwiza bw'umuco wacu. Uti yampaye inka, uti inka y'agaci. Uti yampaye inka bisanga mu muco w'i Rwanda mu makamiza duta tuzishora tutaka ngo bakazikora. Uti shoka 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 shongore. Umuco wacu, nyanga zisanga iwacu, karanga kacu, nzagutaka mutakagize, ni hahara kumera kumera. Uti naho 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 ye. Indatwa ni nyinshi. Indatwa ni nyinshi. Muco mwiza, muco nkunda, muco ukunda, muco ukunda ukwiye kurata. Ubuhanga wampaye reka bugaragaremo, nzabuvuga nzaburata. Reka mfate ingabo, reka mfate icumu, sindi icumu. Ho, uti reka mpagarare imbere mbwire amahanga yuko ntari uwa mbere, hari abantanze imbere. Kuva mbere na mbere, uhereye mbere mu bakurambere, bamwe bashira umuco imbere, maze aho bageze bakaba aba mbere. Uti nzakuvuga, nzakugaragaza, yewe ntacyo ntazakora ngo Guma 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 guma. Ariko se umuco wita iki we? Umuco wita iki banyarwanda? Umuco wita iki banya-Uganda? Umuco wita iki banya-Kenya? Hari umuco w'Abatoro, hari uw'Abatoro, hari uw'Abanyo, hari uw'Abanyarwanda, hari uw'Abanyankole, hari uw'Abasudani, hari uw'Abasoga, hari uw'Abagisu. Umuco wita iki we? Umuco nyizo umugabo. Uti ndi mugabo wa Karekezi, Karekezi wa Rufigi, Rufigi wa Kabaka. Ndi intore Rutijana, ndi intwarane y'Ubutare. Umudugudu w'amahoro, Uti naho naho naho. Shoka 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 shongore. Bwiza murambi wacu, ntabwo usanga iwacu. Abanyarwanda, thank you. Murakoze, murakoze. Amba Amadi Bujiga Nyali Arija Anye Oku Ako Bani Kunyi Nyali Ari Mazi Anyokose Maru Nyali Wea Bombilio Odui Endumea Kantere Karutere Karabani Arija Oye Suru Adi Ewene Badi Kekwe Atitori Ira Usman Kabi Meri Paranda eh Obadu Otasi Batiri Batiri Kaku Ebuitere ni Otasi Kaku Ira Nadi Mwere Paranda Obadu Kompani Sariso Teku Zokaku Adi Adi Pi Adi Pike Anakadi Yala Sangwani Adi Adi Kalaka Leti Perisi Tuwa Ya Adu Abisa Taki Taki Ranzo Eh Bakanzo Bakadende Ba Asi Weto Lady Esuore Taki Lady ni Turu Stari ni yo Adosi So Anyi Laki Manya I Kodo Kasi Banabi American Aima Madisi Di Alo Odi Oja Mali Kare Ni Kasi Du Batiri Batiri Takizo Banda Ridu Batiri Batiri Kozo Badu Boridu Batiri Batiri Kozo Bala Doridu Mali Kare Duwa Dabadisi Ongu Mali Kare Ni Do Nta Ayoko. Thank you so much, Chief. On the stage is Teso Students Development Association, TESIDA, going to present a poem entitled Einonolo Ateker Naka Iteso. However, with the due respect, allow us to pay tribute to our fallen Papa Emod Mor Osuban. Let's observe a moment of silence. May his soul rest in eternal peace. Emura Korea, Korea, Emura Korea, Korea. Hey no no, hey no no, hey no no, hey no no. Right, hey no no, up and right. I will Na ateke naka iteso. Ijas einono kena aina pena ke. Ayona ikisila e ateke atumi. Ageo mkorona agona tato Abyssinia. Ijas ore baka itenos iteso obite. Ajasi ateke rindu Wamena Irara Ikarugo Igoye Ilogi Ibogoro Ka Acheda Inonosoniku ena Kresi Lebolelota Ma Anumu Ikiwelu Ege Nasi Egukonokinos Osoli iko kuyele pese Ma ana Ikoelu Euyata Akonye Apollo Koto ma atege Arimari Auriaka wo Kara Irino Aswamu Itemare Ebe Ikokuye Inyana Ekone Oje Iboyo Ebe Ojantoma Ma Omiakite inamahanuha akere iliaso ka imate. Omiakite akoleasonu elulu. Wapenat aichaku ajosi. Ekoso akokwe. Ka elikakia. Omiakite ineso ena ikanu eka aswa. Oh, ara elo elo ma ateke. Ajasi ikisolu elulu. Wapenat akwaras ibukui ka imaya kanu ikuma aiwa tolo ikeresibo. Emuya kolia. Emuya kolia. Thank you so much. Yeah, members in the crowd, you're doing a great job. Please give them a thunderous hand clap. Thank you. Thank you so much. We can take our leave, the rest of us. We can take our leave. Thank you so much. Romani, ale orfo du fele, amboko nobani, ale ba azi azi ori tirongorongono kiti, ba mo dar piri, azi mitio, ma Rusi, ba mo ve ba nale Lazarasi, ma komedi bi angolodi ale ama itiri umu androgara umu androdoi idumosi gongo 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 inilah. Adiki adiki to umudiba itoki dara yani amamodo dilegale muke. Lakini adiki galombe amaki ka musibla mvura ito disi umu amadojo abi itoba azako ingoni. Amani aikositori ale masai mingi ku leba lorwana umudela idru jodi kota mudomi di pale ani adronga maila adronga di bagumi muke injokoli basiti mi paku dilonzi usujomi ku award 4 award 4.